Selamat malam Ya, Bapak Ibu kenapa Kak? semua, salam sehat, salam sejahtera Buat kepada kita semua. Kalau ini live kita kan berarti keluar. kita semua, dimanapun Anda berada dari rumah masing-masing ya, tidak terasa sudah mendekati akhir September. Ya, kita kedatangan tamu, leader, ya pembisnis yang sangat luar biasa pada malam hari ini, dan kalau Anda sudah lihat posternya ya, tentu wajahnya sudah tidak asing lagi. Ikon kita di Magic Life, mahasiswa, ya, dan seseorang yang masih muda juga, sponsor saya langsung, Ibu Sofia. Wah, ya, siapa yang tidak sabar mendengar dari kedua tokoh ini, boleh ketik angka 777. Oke. Jadi pada malam hari ini kita datang ke sini karena kita ingin belajar dari yang terbaik. Benar nggak? Kita ingin mendapatkan ilmu dan pandangan dari tim kita yang sudah sukses ya di Indonesia dan di Taiwan, dan tentu kita ingin mengikuti jejak mereka. Jadi pada malam hari ini kita kedatangan dua tamu yang super duper spesial dan saya sangat merasa terhormat bisa memperkenalkan mereka. Jadi tanpa berlama-lama, semua sudah siap ya. Perhatikan karena saya kan sudah sharing ya, mungkin sebelum kita mulai. Saya sudah mendapatkan ilmu ya, informasi atau tips ya cara berbisnis dari leader kita yang masih sangat muda ini. Ya terkadang kita kalau bisa melakukan yang diajarkan aja ya. Pertama mungkin saya ingat saya waktu itu dikasih tahu caranya begini ya. Namanya saya tidak ada background multi level ya. Saya juga dulu ya karyawan kan. Oke, saya sih gini, coba praktekin aja ya. Mungkin ini sesuatu yang baru untuk kita ya. Mungkin ilmu atau informasi yang diberikan itu kita ya bener nggak nih gitu kan. Tapi ketika dipraktekkan ya dahsyat sekali. Ya saya merasakan sendiri perkembangan bisnis saya juga lihat sendiri bagaimana saya berbisnis. Tadi ya mungkin masih belajar, sekarang sudah belajar baik sekali. Jadi pastikan Anda simak baik-baik informasi yang akan diberikan pada malam hari ini. Ya, dan mari kita sambut, berikan angka yang meriah sekali 999 untuk Jason Lause dan Sofia Lause. Silakan. Oke.哦，换我了吗？Hello，有声音吗？有声音吗？ Oke, yo. 有。 Oke. Yo, yo, yo. 哎，现在录影暂停了，它是要录吗？还是没有录？ Ini recordnya masih nggak ya? OK， 好，哎，各位伙伴，大家现在好。哎，我来调查一下哈，听过我的故事的回复我一个1，没有听过的回复我一个2，好不好？ Oke, malam semuanya yang kita cek dulu ya, yang pernah dengar kisah saya boleh balas saya 1 dan belum pernah boleh balas saya angka 2. 大家回复我一下，哎，听过的回复我一个1，没有听过的回复我一个2。 Oke, yang sudah pernah balas 1, yang belum pernah balas 2. OK， 好，那看来还是蛮多人没听过我的故事的哦。我来分享一下我的简报给大家看一下。 Oke. Anda bisa lihat semua ya. Ini dari PPT saya yang Anda lihat ini dulu banget ya. Itu saya yang dulu banget. Masih dengan posisi badan saya masih gendut. 各位能够想象吗？让我现在呢，就是我从体重最重86公斤到后面变成61公斤了。 Wow, Anda bisa lihat ya. Saya dari berat badan 86 kilo. Jadi sampai saat ini udah before after-nya ya, sekarang sisa 61 kilo. 哇，如果你觉得这个变化很大的，回复我一个666。 Oke, kalau Anda merasa ini perubahannya yang sungguh besar sekali ya, boleh balas saya angka 666. 然后甚至呢，哇，跟着系统呢，哇，上了各个新闻媒体，哇，甚至在一边读大学的情况下，各位，我开始经营这个生意，前面的几年都是一边在读大学哦。
我在一边读大学的时候呢，在23岁达成了1个月收入来到560 juta。Lupa ya. Jadi saya waktu itu di umur 21 itu saya masih seorang mahasiswa. Saya sudah mulai menjalankan bisnis ini dan bulan pertama saya sudah mendapatkan upah itu juta mah. 应该是吧？上面对啊，500多 juta。 Nah, udah mendapatkan 500-an juta ya. Anda bisa lihat ya dari testimoni yang depan. 数字太大了，是不是？对啊，看那个数字的位数应该是嘛，就是甚至那个时候我在这个读那一个暑假，其实学生不是会放暑假吗？印尼有放暑假吧？有。好，在暑假期间呢，2个多月就赚了 1.2M。 Dan kebetulan waktu itu saya umur 23 ya, itu udah kuliah saya udah ada liburan ya. Biasanya kan ada liburan. Nah, di liburan itu saya berlibur sekaligus saya mendapatkan penghasilan yang luar biasa ya. Dalam 2 bulan sudah 1,2M。 各位，我得到这样的收入，不是全职在做 Magic Life， 我还一边在读大学哦。 Nah, semuanya saya saat menjalankan bisnis ini sebenarnya saya nggak full time ya. Saya masih sambil kuliah, sambil menjalankan bisnis ini juga. 哇，各位，如果这样子的收入发生在各位的身上，发生在我们每一个人的身上，是各位想要的吗？如果是你想要的话，回复我一个888。 Nah, semuanya, kalau misalkan hari ini benar-benar terjadi di diri Anda sendiri ya, apakah ini yang Anda inginkan? Kalau iya, balas saya 888。 甚至呢，我在大学毕业前呢，我就买了一台这个红色的特斯拉，这台车也是1M多，在台湾这样买下来1M多。 Dan bahkan saya sebelum tamatan kuliah ya, saya sebelum wisuda saya sudah beli satu mobil buat saya sendiri, yang mobil merah itu yang Tesla itu yang seharga 1 miliar ya, 1 miliar lebih lah ya. 然后呢，我在这个大学毕业前呢，我也买了人生的第一套房。 Dan saya juga sebelum tamatan sudah beli satu rumah juga ya, sebelum tamatan. 甚至呢，我在每年新年，我都会跪在我父母面前，包给我的父母，他们一人就是超过50 juta的红包感谢我的父母。 Bahkan saya setiap tahun baru Imlek ya, tahun baru saya sendiri, saya selalu kasih angpau kepada orang tua saya sendiri. Setiap tahun per orang tua saya pasti kasih di atas 50 juta per orang. 各位，如果这样的结果发生在你的身上，就是刚刚说的这些车啊、收入啊、房子啊，甚至可以这样子回馈给自己的父母回馈自己，就是照顾自己的小孩、照顾自己的家人，这些是你想要的，回复我一个666。 Jadi semuanya kalau misalkan hasil seperti yang sudah terjadi di saya, bahkan akan terjadi pada diri Anda sendiri, dan kita juga bisa balas budi kepada orang tua, bahkan juga bisa mendapatkan hal sangat banyak sekali, membantu begitu banyak orang. Apakah ini yang Anda inginkan? Kalau iya, boleh beri saya angka 666。 这些呢，必须要首先要感谢我的父母我的父母在我还在读大学的时候呢，我就把这个机会介绍给我。再来，必须要感谢我们的系统创办人翁总跟佑兴老师他们把他们如何赚到这么多钱的能力如何把团队带领到大爆发的能力，通通都交给我们每一个人。 Jadi sebelum ini saya juga harus terima kasih kepada orang tua saya sendiri karena saya mendapatkan bisnis ini, kesempatan ini juga dari orang tua saya sendiri yang sponsorin saya. Dan kedua yaitu saya juga terima kasih kepada orang yang membangun sistem 101 ini, yaitu Bu Dewi sama suaminya, membuat saya berkesempatan bisa ikut belajar di dalam sistem 101 ini. 各位，那个我们的 Facebook 是不是都会跳那个，比如说过了1年之后呢，同一天的时候呢，你发过什么东西 ，Facebook 会跳一个通知出来，对不对？ Semuanya biasanya di Facebook kita sendiri ya, selalu ada pemberitahuan 1 tahun yang lalu kita atau 2 tahun yang lalu kita tentang
kenangan kita sebelumnya, betul nggak sih? 哎，你曾经看过这个通知的，回复我一个一。Yang 你有看过这个通知的，回复我一个一。还没看到奇怪。没有，我是说就是那个跳出来过的那个通知，Facebook 的那个通知，对。Yang pernah melihat ya, Anda yang pemakai Facebook yang pernah melihat di Facebook selalu ada muncul kenangan Anda 1 tahun yang lalu, 2 tahun yang lalu, ataupun berapa lama. Yang pernah tahu itu boleh baras saya angka 1-1. 哇，我那时候看到一个通知，就觉得很有感觉。在去年，这张奖金图是去年的8月31号那一天，我的奖金是17 juta。 Di waktu itu saya melihat kenangan saya yang tahun lalu, saya sangat itu ya, sangat terasa banget lah intinya ya. Karena di tahun lalu hari yang sama, bulan 8 tanggal 31 saya mendapatkan penghasilan sehari 17 juta. 然后在同一天，今年的8月31，我一天的收入是38 juta。 Dan di hari yang sama tahun ini dan hari tanggal 31 bulan 8 itu saya mendapatkan 38 juta. 各位，我们在外面工作，每年都要增加20 juta 的收入，容易还是不容易？ Semuanya kalau misalkan kita kerja dengan orang ya, kalau misalnya mau setiap tahun kita dapat gaji yang ada tambahan gaji 20 juta lah ya setiap tahun. Gampang nggak sih? Naik gaji 20 juta setahun. 每年哦，就是老板要帮你增加薪水，每年帮你加20 juta，就是你发现好像不太容易的，回复我一个1、2、3。 Jadi setiap tahun ya, kalau misalkan kita ingin mendapatkan naik gaji dari bos kita sendiri, dari perusahaan kita yang tambahan gaji 20 juta, menurut Anda sangat susah sekali. Boleh beri saya angka 1, 2, 3? 应该是没有那么容易，对吗？ Harusnya nggak segampang gitu ya. 但是在这个地方，各位，我们看我的奖金图了。我隔了1年，我对一天的收入就帮自己增加了20 juta。 Jadi, tapi di dalam sistem ini Anda bisa lihat sendiri ya. Ini testimoni penghasilan saya yang tahun sebelumnya dengan tahun sekarang, saya sudah membantu saya untuk naik gaji sendiri 20 juta. 非常多的人在来到 Magic Life 这个平台，来到这个101系统里面，1年不到的时间就彻底翻转了自己的人生了。 Dan sangat-sangat banyak sekali orang-orang yang join ke dalam sistem 101, ke dalam bisnis kita ini, nggak perlu sampai 1 tahun, sudah benar-benar mengubah hidup mereka. 各位，在我5年前，我是像左边这样子，然后过了差不多就是3、4年之后，变成右边这个样子。各位，我如果我左边就是一个左边的我是还没开始经营 Magic Life 的样子，胖，大学还没毕业，没有人脉，没有工作经验。 Jadi Anda bisa lihat sendiri ya, 5 tahun yang lalu, Anda bisa lihat dengan posisi saya, badan saya segitu, nggak berpengalaman, nggak mempunyai, nggak pernah kerja dengan orang, nggak punya jaringan ataupun teman yang bisa saya belajar. Dan setelah 4 tahun ke depan, saya berubah menjadi yang sebelah kanan lagi. 各位，一个就是这样子，大学还没毕业的，然后又这么胖，然后没有工作经验，没有人脉，没有就是富爸爸、富妈妈都没有，也不是富二代。我要在就是如果我没有遇到 Magic Life， 大家觉得我有可能从左边变成右边这样子吗？ Jadi Anda bisa lihat sendiri ya, di sebelah kiri, waktu itu saya masih seorang mahasiswa, tidak berpengalaman kerja, dan masih kuliah, dan tidak mempunyai jaringan, bahkan saya tidak tahu tentang bisnis, bagaimana mengelola bisnis ya. Nah, setelah itu saya juga tidak punya orang tua yang sangat kaya raya, saya bukan dari keluarga yang kaya raya, tapi mau menjadi yang di sebelah kanan ini, menurut Anda harus bagaimana? 哇，所以各位，既然这个公司这个系统可以帮助我一个左边这样子干起来，
完全不具备任何成功条件的人，可以变到在不到5年的时间变成右边这个样子。哇，各位，也就是说这么大的变化都即将要发生在我们每个人身上了，对吗？ Jadi semuanya Anda bisa lihat ya, kalau misalkan hari ini kita tidak apa-apa, tidak berkemampuan untuk berbisnis ataupun nggak ada pengalaman sama sekali, tapi bisa dalam waktu yang sangat singkat, cukup 4-5 tahun saja, bisa mengubah hidup kita dari sebelah kiri menjadi sebelah kanan. Apakah ini adalah yang Anda inginkan? 来，各位，我们一起把这只手指头拿起来，来，把这只手指头借给我，来比一下画面中的这个人。 Jadi semuanya Anda boleh pinjam saya jari telunjuk Anda. 来，比一下，跟我说这一句 ，Dia bisa, saya juga bisa。 Nah, Anda langsung tunjukin ke gambar ini, dia bisa, saya juga pasti bisa. 你真的觉得就是 Dia bisa, saya juga bisa 的，回复我一个101。 Yang Anda benar-benar merasa dia bisa, saya juga bisa, balas saya angka 111. 哦，太棒了！所以呢，各位，接下来要跟各位接下来就是我们要来分享一下，那我们有哪些方法有哪些技巧可以运用在我们的经营 Magic Life 这个生意，可以帮助我们把这个生意做起来。 Jadi seterusnya saya akan sharing dengan semua Bapak Ibu, sebenarnya menggunakan cara apa ataupun trik apa bisa membantu kita berkembang untuk membantu kita menjalankan bisnis ini. 那在过程当中呢，如果大家想要，如果可以，大家就直接在这个课程当中直接学会，然后立刻就下市场，能够去赚钱去收钱。我们在课程中就直接学会，大家觉得好不好？觉得很好的话，回复一个888。 Jadi di dalam proses ini, Anda kalau misalkan merasa bisa dalam waktu yang jangan pendek ya, kita bisa langsung mendapatkan hasil dan Anda bisa langsung melakukannya, langsung kita terapkan saja ya. Kalau misalkan menurut Anda juga sanggup, boleh beri saya angka 888. 好，那接下来呢，我会带大家就是去了解怎么经营这个生意，也会问大家一些问题。那我在提这些问题的时候呢， 真的认真的去思考，认真的去想。你越认真的去思考，越认真的去想，越认真的去感受，你就能够越快的直接在课堂当中学会。Jadi selanjutnya saya akan beri beberapa pertanyaan kepada semua Bapak Ibu yang ada di sini dan Anda benar-benar serius untuk pergi nyimak, pergi pikirkan ataupun benar-benar pergi rasakan. Ini sangat membantu sekali untuk Anda seterusnya untuk menjalankan bisnis ini. 来，各位，这个决定要接下来就是非常认真的来听一下，到底要怎么样得到这样的结果的，再回复一个666。 Oke, semuanya yang berminat untuk selanjutnya benar-benar serius mendengarkan semua pertanyaan saya dan benar-benar pergi nyimak gitu ya. Balas saya angka 666。 来，好，首先第一件事情就是我们要怎么样持续的能够让其他人也来到跟我们一起合作，看懂这个 Magic Life 这个事业的价值。第一件最关键的事情就是我们自己到底就是你到底有多清楚为什么你要选择 Magic Life， 就是我自己啊，我有多清楚为什么我要选择 Magic Life。 Hello， 我要再说一次吗？ Halo， 为什么？就是首先第一件到那个接下来，对，接下来第一件最重要的事情，就是我们自己到底有多清楚为什么我要选择 Magic Life。 Oke, hal yang pertama, yang hari ini kita ingin sekali terus-menerus kita bisa berkembang di dalam bisnis ini dan terus-menerus akan ada orang yang ingin ikut kerjasama dengan kita. Ada satu poin penting yang pertama yaitu Anda benar-benar dari diri sendiri Anda ada seberapa paham, seberapa yakin
kenapa Anda sendiri ingin menjalankan bisnis ini? Anda seberapa yakin pada diri sendiri kenapa Anda harus menjalankan bisnis ini? 来，各位，请大家现在直接把它写在我们 Zoom 的这个会议室里面，你就直接把它写下来。你选择做 Magic Life 的理由是什么？你把它写下来，直接写。Jadi semuanya Anda langsung tulis saja di chat Zoom kita ini ya. Anda memilih Magic Life ini, bisnis ini, alasan Anda apa? Langsung aja chat di prepare aja langsung ya di chat kita ini. Alasan Anda apa? Apa alasan Anda menjalankan bisnis ini? Di saat Anda memilih bisnis ini alasannya apa gitu. OK，可能有些人是因为他的产品很棒啊，有些人是因为他的事业，有些人为了赚钱，有些人觉得我想要来提升能力啊，有些人就觉得说，哎，我就相信我的朋友来试试看，对吗？Hello， Sophia 老师。Karena aku percaya sama teman saya, ada orang yang ingin di sini mendapatkan untuk meningkatkan kemampuan diri sendiri, ada orang yang karena suka dengan lingkungan di sini ataupun dan sebagainya, banyak sekali ya alasannya. OK， 每个人都有自己的理由，非常多的理由。那有一个很重要的一件事情，我们首先清楚自己知道自己为什么要做这件事情，其实就是别人为什么他会跟我们合作的理由，对吗？ Jadi semua orang mempunyai alasan diri sendiri masing-masing ya. Tapi alasan ini sangat penting sekali di saat kita ingin membuat orang lain kerjasama dengan kita. Ini sangat penting buat orang lain yang memilih buat kerjasama dengan kita ya karena alasan-alasan kita itu. 哦，我有看到那个有伙伴非常的认真，就是一直在回复，但是好像发给我变成私讯给我了，你要设定改一下，变成发给所有人，大家才看得到。 Oh, saya kayaknya melihat ada mitra yang sangat-sangat antusias sekali ya, tapi balasnya ke saya pribadi ya. Boleh Anda setting everyone ya, untuk ke semua orang biar bisa. 对，要改成给所有人哦，不是 PM 哦。Ya ke semua orang aja ya. OK， 那你了解越多人，哎，各位，我们除了自己写下来，我们可不可以看一下其他人为什么他们是怎么样，为什么会加入 Magic Life？ 那我了解这些人是不是未来，比如说我知道 Andrew 老师为什么加入 Magic Life， 那未来我是不是就有机会去成交像 Andrew 老师这样的人？我知道 Sophia 老师为什么加入 Magic Life， 我就会接下来有机会能够用同样的东西去沟通跟 Sophia 老师同样类型的人。 Jadi di sini kita bisa saling memahami bahwa setiap orang punya alasan sendiri yang berbeda-beda ya. Tapi kalau misalkan hari ini saya tahu kenapa Pak Andrew dia bisa join Magic Life, kenapa Bu Sophia bisa join ke Magic Life, alasan-alasan dia tertentu, ya berarti tandanya ke depannya saya juga bisa closing orang-orang seperti mereka. Karena saya tahu alasan mereka itu apa. Betul nggak? OK， 那各位，那我们清楚自己知道为什么要选择 Magic Life 之后呢，那是不是有一些人好像我在跟他沟通完之后说，哎，明明他也同意，就是 Magic Life 产品很好，能够赚钱，你们的团队很厉害，哇，能够做到全世界，但是他还是觉得我要再想一想。你有遇过这种经验的？回复我一个1、2、3。 Jadi Anda mungkin di saat menjalankan bisnis ini akan ketemu ada beberapa orang yang dia merasa bisnis ini sangat bagus, produk pun sangat bagus. Nah, dia juga merasa oke banget, tapi dia masih pengen pikir dulu gitu. Maksudnya dia masih ragu gitu. Ada nggak yang ketemu hal seperti ini? Dia merasa udah oke, produk oke, bisnisnya oke gitu. Tapi masih pikir dulu. Ada yang ketemu seperti itu? 你有遇过这种人？ Orang yang seperti itu boleh beri saya. Yo, nah. 有啊，大概就是有啊，对不对？那各位，大概就是有啊，大概就是有 OK。那各位，问大家一个问题，就是你会在，就是比如说，哎，就是在我们遇到钛之前，有没有人吃过维他命的？维他命啊，有没有？ semuanya
sebelum Anda bertemu dengan oligopeptida kita, ada nggak di sini yang sebelumnya sering konsumsi vitamin? Sebelum ketemu dengan produk kita ya? 不一定吃过啦，但是你知道这个东西的，回复我一个1好不好？ Atau Anda mungkin nggak pernah konsumsi vitamin segala macam, tapi Anda tahu. Boleh beri saya angka 1 gitu. 各位，那现在就要问大家一个问题了，就是你会在就是半夜晚上3点的时候，突然发现家里维他命没有了，然后很急着马上决定冲出去家门去买维他命吗？ Jadi saya mau tanya semuanya ya, apakah Anda bisa nggak? Mungkin nggak Anda begitu, jam 3 subuh Anda tiba-tiba merasa di rumah Anda sudah kosong semua stok vitamin Anda dan Anda langsung juga waktu itu pergi belanja. Mungkin nggak Anda melakukan hal seperti itu? Mungkin nggak? 各位，但如果今天你的头非常的痛，或者是你的牙齿非常非常的痛，然后你要吃止痛药，发现家里没有止痛药了，现在半夜凌晨3点，但是你的头痛到不行，牙齿痛到不行了，你会不会出门去买？ Tapi semuanya kalau misalkan hari ini beda ya, kejadiannya yaitu Anda mungkin sakit gigi sangat parah ataupun tengah malam jam 3 subuh sakit kepala yang sangat luar biasa. Mungkinkah Anda untuk pergi cari keluar rumah ya, cari rumah sakit dan segala macam? 如果这个你觉得就是你也觉得你不会出门去买维他命，但是你头痛到不行了，真的太痛了。我们先不说头痛要吃泰，就是说在遇到泰之前，好不好？在遇到泰之前，就是你头真的很痛，你需要吃止痛药，你才能够止痛，你会不会出门去买？你觉得如果是头痛需要止痛药，会出门去买的，回复我一个666。 Jadi mungkin Anda yang pernah kejadian ataupun Anda mungkin sedang sakit kepala yang sangat luar biasa di subuh-subuh ya, malam subuh jam 3, Anda akan cari ke apotek ataupun manapun beli obat anti nyeri dan segala macam. Sebelum kenal produk kita ya, yang kita ngomong sebelum kenal produk kita, mungkin nggak Anda akan keluar apotek dan segala macam untuk beli obat. Kalau bisa beli, kalau mungkin balas saya angka 111. 各位，今天我们在跟别人分享这个事业的时候，你给对方的感觉，你提供给他的东西，到底是维他命还是止痛药？ Jadi semuanya di saat Anda mempromosikan produk kita kepada orang lain, Anda waktu itu promosikan macam obat yang bisa anti nyeri gitu, vitamin atau obat anti nyeri yang bisa meredakan langsung gitu. 那今天要怎么样让一个人就是像是需要止痛药这样子，这么需要 Magic Life 呢？关键是在于他到底有没有哪里在痛，对吗？ Jadi hari ini bagaimana kita membuat seseorang itu butuh sekali produk kita, butuh sekali obat anti nyeri itu untuk dia bisa benar-benar ada nggak orang yang sebelumnya dia harus tahu dia ada sakit di mana gitu. OK， 如果今天所以这个关键叫做什么呢？你有没有去了解他的需求，还有放大他的需求？ Jadi sebenarnya poin penting di sini itu yaitu Anda benar-benar ada nggak pergi cari tahu tentang kebutuhan, memperbesar kebutuhan dia. 你有没有让他感觉到，就是这个就好像是我牙齿痛一样，现在不立刻解决不行的问题。
Anda ada nggak membawakan dia sebuah perasaan bahwa ini sama seperti saya sedang sakit gigi dan saya harus saat ini, detik ini harus banget butuh produk ini. 所以今天当别人表现出兴趣的时候，我们一定要再去做一件事情，就是多去确认一下，为什么你会想要增加收入，为什么你会想要了解产品，让他去多说一点，他为什么会想要了解这个东西。 Jadi di saat seseorang yang di depan mata kita dia sudah menunjukkan bahwa dia butuh, kita harus berkali lipat untuk konfirmasi terhadap dia, mengapa dia butuh, mengapa lu butuh produk ini, kenapa harus perusahaan ini, dan mengapa harus produk ini. Kita harus terus-menerus untuk konfirmasi terus-menerus kepada dia. 比如说，你也可以问他什么，就是哦，你想增加收入，哎，你觉得你为什么会想要增加收入？哎，你想要增加收入，是你有什么想买的东西吗？哎，你增加收入之后，你想要干嘛？比如说，他可能会说，我想要买房子，我想要带我家人环游世界，我可能想要买车，哇，我说我以后结婚需要钱啊，那这些钱，你有去算过你需要有多少的钱吗？然后让他自己说出来他需要的这个东西。 Jadi kita terus-menerus untuk menanyakan alasan terhadap dia. Mungkin saja dia butuh penghasilan, makanya dia join ke bisnis ini. Jadi kita harus terus-menerus. Contohnya kita tanya kepada dia, kenapa Anda butuh penghasilan tambahan? Kalau Anda udah punya penghasilan tambahan, Anda ingin lakukan apa? Nah, misalkan dia menjawab dia ingin beli rumah ataupun segala macam. Nah, kalau Anda ingin beli rumah, berapa biaya yang Anda butuhkan dan berapa penghasilan yang Anda inginkan di sini? Kita harus terus-menerus untuk apa? Untuk konfirmasi seberapa butuhnya, seberapa pentingnya alasan dia untuk mau menjalankan bisnis ini. 各位有没有一种经验，就是我们就是当别人跟我们说什么，你应该怎么样，你要怎么样，我就跟你说要怎么做，就很不想要听他讲，很想要反抗，不想要顺着他的意思。你有过这种经验的，回复我一个888。 Di sini semuanya Bapak Ibu, saya mau tanya, ada nggak Anda berpengalaman ketemu hal seperti ini ya? Ketemu orang yang dia memberitahu Anda harus begini, Anda harus kayak gini, Anda nggak boleh kayak gitu, Anda harus kayak gini. Nah, Anda ada nggak ketemu orang yang seperti ini malah membuat Anda lebih nggak suka ya, lebih nggak mau dengar, lebih menolak gitu. Anda harus kayak gini, malah Anda makin nolak banget gitu. Pernah nggak berpengalaman merasakan hal seperti ini? 你就跟他说，就叫你认真读书啊，叫你早点睡觉啊，叫你自己努力一点啊，你干嘛跟你的老婆计较这个？干嘛跟你的老公计较这个呢？你就听得特别烦，就算他说的是对的，你都不想理他。你有这种经验的，回复我一个123。Yang pengalaman ya, mungkin ketemu orang yang kan sudah pernah kasih tahu kamu belajar yang banyak, kan sudah pernah kasih tahu kamu tidur yang lebih cepat, kan sudah pernah kasih tahu kamu, nah ini itu kan, walaupun dia ngomong itu benar, kita juga ngerasa sangat gimana banget risih ya, walaupun benar kita juga tidak pengen dengar. Pernah nggak ngalami pengalaman seperti itu? 所以各位，我们直接叫别人怎么做，直接命令他，然后碎碎念要求他。是有效还是没有效？ Jadi semuanya, kalau misalkan hari ini kita dengan cara menyuruh seseorang untuk melakukan hal ini, hal itu, kita kayak dianggap itu banyak omelan gitu ya. Menurut Anda itu ada benar-benar bermanfaat nggak? Benar-benar oke nggak gitu loh? 所以我们要做的事情是什么？不是命令他，而是让他说出来为什么他需要这个东西。当他已经说出来他很需要的理由的时候，这个时候你头都已经痛到不行了，你还会一直去管这个人家拿给你的这个止痛药是多少钱，或者是怎么样吗？或者人家已经口很渴了，眼前有一杯水，你看了就直接喝下去了，你也不会去管这个水到底是哪个滤水机，然后是干不干净，杯子有没有洗。你渴到不行了，你就直接喝了，对吗？ Jadi
semuanya ya. Di sini kita ingin mengungkapkan bahwa semua orang itu tidak suka dengan cara diperintah ataupun dengan cara kita langsung menyuruh. Tapi lebih penting kita ke arah yang dimana alasan dia sendiri kenapa dia butuh. Sama seperti hari ini seseorang sedang sakit kepala yang sangat luar biasa. Kita masih sedang ngomong dengan dia tentang ini dari produk kayak gini segala macam, dia bahkan dengar pun nggak mau. Karena dia udah sakit banget gitu, udah pusing banget. Kita kalau masih jelasin makin pusing, walaupun benar itu juga percuma. Jadi kita harus benar-benar cari tahu alasannya dan kenapa dia butuh. 那我们这样去说，并不是说那个产品不重要，这个制度不重要。产品好了，他用了，未来觉得有效，他才会继续用嘛。确实能够赚到钱，然后他觉得确实有成长，他未来就会继续用。但我们要先厘清一件事情，对方会做决定，除了这个东西好以外，还有一个更重要的事情是，他真的觉得自己有需求。 Jadi yang paling penting ya, bukan kita ngomong tentang sistem kita nggak penting ataupun produk kita yang bagus itu nggak perlu dijelasin. Yang paling penting yaitu kita harus benar-benar cari tahu dia butuh nggak, karena produk sekali dia konsumsi kalau benar-benar bermanfaat, maka dia akan terus-menerus untuk cari tahu. Nah, untuk kedepannya juga dia akan apa? Dia akan merasakan, karena produk bagus sama sistem bagus itu satu hal yang berbeda dengan dia benar-benar mencari kebutuhan dia nggak. Ingat ya, dia harus benar-benar menemukan kebutuhan dia di dalam bidang ini. Apa yang dia butuhkan di sini. Harus benar-benar ketemu oleh dia sendiri, gitu. 各位，我知道这个印尼的榴莲特别好吃啊。现在我们调查一下，你喜欢这个，你有多喜欢榴莲，你就打几个1。好，你有多不喜欢榴莲，你就打几个2。Jadi semuanya kita tahu ya, di Indonesia punya durian juga enak banget ya. Nah, di sini saya mau tanya, yang sangat-sangat suka sekali durian, boleh balas angka 1 seberapa banyak ya, seberapa balasan Anda ya, satu-satunya seberapa panjang. Dan nggak suka ya angka 2, dan sangat nggak suka ya 2-nya makin banyak ya. 如果你真的特别喜欢，你可以打多一点1。好，如果你特别不喜欢，你可以打多一点2。Kalau Anda sangat-sangat suka, boleh balas 1 yang banyak. Kalau Anda sangat-sangat nggak suka, boleh balas 2 yang panjang juga ya. OK， 那没有发现一件事情，就是就算今天你卖的榴莲是这个世界上最好吃的榴莲，但是还是有人就是不吃榴莲。 Jadi Anda ada nggak ketemu satu hal, yaitu walaupun mungkin saja durian Anda di dunia ini paling enak ya, tetap saja ada orang yang sangat suka, sama aja ada orang yang sangat tidak suka ya, tetap akan ada orang yang nggak suka. 那今天一样啊，我们有最好的产品，我们有最棒的制度，但是就是有人不想努力，就是有人就觉得就是哎呀，管什么健康啊，我不在乎健康，疫苗也没有觉得需要去打，哎呀，中了就是随便啦，就是不在乎健康的人。那今天我们有需要很努力的让不吃榴莲的人吃榴莲吗？还是我们就找到有需求的人跟他说明就好了？ Jadi hari ini sama seperti kita menjalankan bisnis ini, pasti ada ketemu orang yang dimana dia juga nggak butuh bisnis ini ataupun nggak butuh produk ini. Dia merasa pokoknya nanti kalau misalkan saya kena, walaupun saya kena virus pun ataupun apapun, bodo amat, saya nggak perlu vaksin pun gitu aja, nggak begitu peduli sama kesehatan juga ada. Sama dengan hari ini kita ketemu orang yang tidak suka durian sama orang yang suka durian ya. Jadi kita cuma cukup promosikan ataupun cukup sharing kepada orang-orang yang membutuhkannya saja. 所以各位，如果下次你有伙伴跑来问你，就是说，老师，这个人说他不想赚钱，他觉得很好了，我要怎么样让他来跟我合作这个生意？那我们应该怎么回答？ Jadi kalau misalnya suatu hari Anda ketemu ada orang yang bilang kepada mitra Anda, yang bilang ke Anda, mungkin kamu sebagai upline dia ya, dia bilang, ada orang ini saya ketemu, dia tidak pengen menjalankan bisnis, dia tidak pengen dapat duit, dia tidak pengen produk. Nah, Anda bagaimana menjawabnya? 老师，这个人他没有产品的需求，
这个人没有增加收入的需求，他觉得一切都很好啊，我要怎么跟他沟通呢？ Jadi mungkin Anda akan kasih tahu ke Abdan Anda, ini orang dia merasa dia juga punya kesehatan yang luar biasa, udah sehat banget, udah punya duit banyak, udah pokoknya semua udah oke, dia nggak butuh semua. Nah, Anda merasa ini sangat bagus. Jadi bagaimana saya mau menjelaskan ke dia gitu? Anda tanya kepada Abdan Anda sendiri. Nah, 所以各位 saya mau gimana? 确认有需求再说明很重要，把这句话写下来，有需求才说明。 Jadi semuanya dicatat ya satu hal. Anda harus konfirmasi dulu benar-benar dia membutuhkan, baru kita menjelaskan. OK， 那要去协助对方要去协助对方去了解这个事业，甚至去了解到为什么这是一个更好的选择。还有一个很重要的关键，就是我们可以去带对方去看到维持现况就是不改变会付出什么代价。 Jadi di saat kita ingin kasih tahu kepada orang yang berminat ingin menjalankan bisnis ini, ada satu hal lagi yaitu kita juga harus kasih tahu kepada dia bahwa kalau Anda tetap seperti saat ini dan tidak ingin berubah, maka apa yang akan terjadi pada diri Anda di masa yang akan datang? 我们可以去问他一件事情，我们就问他，就是说，我们知道了他想要买车，他想要买房，他想要达到怎么样的收入，这个时候我们就可以问他，那如果按照你现在的工作，按照你目前的规划，你觉得什么时候可以达成可以去得到你刚刚说你想要的这些东西？ Jadi kita sudah bisa mulai tanya kepada dia di saat dia udah ingin benar-benar menjalankan bisnis ini. Mungkin saja dia ingin mendapatkan penghasilan lebih, membeli rumah, membeli mobil, tapi kita bisa membantu dia menghitung bagaimana supaya dia dalam jangka waktu pendek mendapatkan apa yang dia inginkan dan berapa yang harus dia lakukan dan berapa penghasilan yang harus dia dapatkan. Kita sudah mulai bisa berkomunikasi dengan dia. 那比如说我想要一个月赚到40 juta， 那请问一下，你继续维持现在的工作，继续维持现在的生活，那什么时候可以达成一个月收入来到40 juta？ Jadi misalkan ya, dia ingin penghasilan sebulan 40 juta. Tetapi kondisi dia sekarang kalau misalkan terus-menerus melakukan pekerjaan yang dia lakukan seperti saat ini, tidak mau berubah, apakah mungkin dia bisa mendapatkan 40 juta? 或者是你有想到要怎么样能够，比如说以现在的收入再增加20 juta 一个月的收入呢？他可能就要说得要上班多长的时间，那投资的话，哇，那要拿出几十倍的本金才有机会一个月多20 juta 的被动收入，对吗？ Jadi mungkin saja hari ini dia mungkin berpikir begini, kalau misalkan dia udah punya penghasilan 20 juta, dia ingin dapat penghasilan lebih lagi 20 juta, mungkin sudah bisa mencapai 40 juta, tapi dia juga akan berpikir bahwa dia butuh mengeluarkan seberapa banyak modal dia untuk bisa mendapatkan total 40 juta yang dia inginkan. 各位，投资如果一年要赚10%， 10% 呢，其实能够稳定的每年投资有10%， 蛮厉害的，对不对？ Jadi mungkin saja dia dengan cara melakukan investasi, tapi kalau kita pikirkan investasi setahun misalkan cuma ada 4% stabil aja ya, itu juga sudah sangat luar biasa. 那如果按这样算的话，每个月20 juta， 然后一年好12个月，我就算一年要赚个200 juta。我如果要有200 juta 的一年的被动收入，然后再投资赚到，我是不是要准备2M？ Jadi misalkan kita hitung saja begini ya, kalau misalkan saya ingin mendapatkan penghasilan dari investasi, nah dia ingin mendapatkan 40 juta dengan cara berinvestasi, minimal dia juga kalau misalkan dia dengan modal ingin dapat 200 juta setahun, minimal dia harus ada keluar modal dulu 2M dulu ya, 2M baru bisa dapat persennya sebanyak 200 juta.
那各位，我现在一般人我要立刻拿出2M 出来投资，有这么容易吗？而且投资有没有风险？有没有可能本金赔光？有没有听过有人本金就是丢股票啊或投资什么的钱不见的？你听过了，回复我一个1、2、3。Jadi semuanya Anda juga bisa lihat ya. Di sisi kita invest juga ada resikonya. Ada nggak orang yang dia invest juga bisa saja merugi, bisa saja gagal, bisa saja mendadak hilang ya. 哇，那今天你来经营这个生意，你非常有机会在学习怎么经营，然后你自己买了一个产品使用之后，你还能够就是每个月很有机会的，就是你很努力的做，很有机会每个月可以帮自己增加20 juta 以上的收入。哇，各位，那这件事情值不值得我们去做？ Jadi hari ini ya saya mau tanya semuanya. Kalau misalkan hari ini Anda beda lagi ya, Anda punya kesempatan untuk bisa menjalankan bisnis ini, Anda berkesempatan bisa belajar dengan orang-orang yang bisa, dan Anda cuman hanya dengan belanja produk, konsumsi produk, Anda sudah bisa mendapatkan income tambahan 20 juta, bahkan lebih dari itu. Anda ingin nggak? 所以各位，当我们去算得很清楚了，上班得不到我们要的，投资我们也没有办法得到我们要的，只靠投资没有办法。去创业哦，就我这边自己去开一间店啊，哇，那个又本金又好大，我们也做不到。哎，发现这样子看一看之后，最好的选择，哎，就是跟你合作干这个 Magic Life。那我会不会很坚持要跟你合作？我会不会很果断的跟你合作呢？我会不会一直持续的觉得，哎，就是要在这个地方努力了？ Jadi semuanya ya, hari ini kalau misalkan Anda merasa kalau kerja dengan orang nggak mungkin saya bisa mendapatkan penghasilan yang saya inginkan, berinvestasi punya resiko juga belum tentu saya bisa aman dan nyaman bisa dapat dengan sangat luar biasa hasil yang saya inginkan. Dan ketika kalau misalkan saya bikin usaha sendiri pun belum tentu saya punya modal dan berpengalaman untuk mengelolanya. Nah, Anda jadi lebih yakin kalau misalkan saya menjalankan bisnis di Magic Life mungkin lebih cepat dan lebih gampang mendapatkan apa yang saya inginkan. Maka Anda harus dengan terus-menerus meyakinkan supaya dia benar-benar bisa merasa bahwa di sini baru bisa mendapatkan apa yang dia inginkan. 那最后一点时间跟大家分享如何在让你的伙伴能够持续的前进，持续得到结果的非常重要的关键。那我们现在先调查一下，就是你自己是刚加入哦，你还没有伙伴的，回复我一个1。那如果你至少就是你已经有伙伴的，回复我一个2。那你的伙伴数量呢超过10个以上的，回复我一个3，好不好？ Oke, seterusnya saya akan sharing lagi tentang bagaimana kita bisa terus-menerus dan bisa terus bertahan dan menjalankan bisnis di sini. Saya di sini mau tanya dulu, di sini yang sudah join tapi masih belum ada mitra sendiri balas 1, yang sudah ada mitra balas 2, yang sudah ada mitra yang lebih dari 10 balasnya 3。 大家回复我一下，好，你只有就是自己刚加入好，还没开始经营，就还没有伙伴的回复1，有几个伙伴了，还不到10个的回复2，超过10个的回复我一个3。 Jadi di sini yang baru saja join belum menjalankan balas 1, yang sudah ada mitra balas 2, yang lebih dari 10 ya balas 3。 好，我了解一下。 Oke, saya cari tahu dulu ini。 哇，太好了！那来跟大家分享如何让伙伴能够持续的去前进哦。我们在不断的去往前，要去突破一个就是更大的结果的时候呢，会觉得不舒服或者是不适应都很正常。那就好像是我们要去锻炼肌肉，得到的这个过程肯定会肌肉酸痛，对吗？ Jadi di sini saya sharing ya bagaimana supaya mitra Anda akan terus-menerus maju. Ya, yang sudah punya mitra. Nah, di saat kita menjalankan sebuah bisnis ataupun kita ingin melakukan sebuah perubahan, akan merasa kurang nyaman atau merasa kurang terbiasa. Itu sangat wajar sekali ya, sama seperti kita melatih otot ya. Pasti akan merasa sakit sini, sakit sana ya. Nggak nyaman gitu ya. Itu wajar. 所以在分享的过程当中，遇到问题或遇到挑战，
都很正常，上班都有挑战了，都可能被老板骂了，那个收入还不会成长啊！我们要做收入会成长的事情，有挑战正不正常？你觉得很正常的，回复我一个888。Jadi di saat kita ingin mengembangkan bisnis kita ataupun mau mitra kita lebih maju lagi, kita akan menemukan banyak rintangan, tantangan. Itu sangat wajar sekali ya. Bahkan kita kalau kerja dengan orang pun banyak rintangan dan tantangan, tapi nggak ada naik gaji ya di sana. Nah, tapi kalau di sini kita ingin mendapatkan income kita yang lebih banyak lagi, pasti ada rintangan juga. Itu sangat normal sekali. 那这个关键是什么？关键是我们在每一次的行动过后，我们有没有都有得到结果，或是都有学到东西。 Dan ini kuncinya di mana? Yaitu di saat kita sedang menjalankan sebuah tindakan apapun itu, Anda ada nggak benar-benar mendapatkan sesuatu hasil, ataupun Anda ada nggak benar-benar di dalam sana belajar sesuatu yang mungkin sejauh ini belum pernah Anda ketahui gitu. 好，我收单了，当然很棒，我收单了，有赚钱了嘛，然后有帮助人用到产品。那如果我没收单，我有没有让自己的能力提升了，让我下一次更能够收单？ Jadi di saat saya sudah misalkan closing, memang sangat luar biasa kalau saya sudah bisa closing. Tentunya karena saya sudah menemukan apa yang dia inginkan. Tapi kalau misalkan hari ini saya tidak closing, nah di dalam tidak closing, apakah saya sendiri ada belajar sesuatu, ataupun untuk kedepannya apakah saya bisa nggak untuk closing lebih besar lagi dan lebih banyak lagi? Apa yang sudah saya belajar dari sini? 那我帮助。 我要带这个伙伴，伙伴就做一做，他可能休息了，他也有可能很认真做，然后就一直有业绩。那也有可能伙伴做一做就休息，想要等一下，现在没有动力。那我在带他的过程当中，我作为领导人带团队的能力有没有提升？ Jadi di saat saya membawa sebuah tim ataupun saya sedang membawa mitra. Nah, mendadak mitra ini dia ingin beristirahat atau mendadak berhenti. Nah, di dalam perjalanan ini, apakah saya sendiri ada nggak menaikkan skill kita untuk membawa tim dan sebagainya? 所以我们要怎么样持续的能够稳定我们的团队？怎么样持续的能够让我们的团队一直大爆发呢？首先，第一件事情，帮大家整个总结。第一件事情，我们有没有每一个人？ 都非常的清楚为什么我选择 Magic Life。 Jadi bagaimana kita menstabilkan kita diri sendiri, menstabilkan tim kita untuk supaya terus-menerus maju dan berkembang. Poin pertama yaitu Anda harus benar-benar tahu dan benar-benar paham dan benar-benar yakin alasan Anda memilih menjalankan Magic Life ini apa. 所以我们平常有没有在自己还有带领我们的伙伴了解5大价值？ 这间公司的优势是什么？产品的优势是什么？制度有什么优势？团队有什么优势？然后我个人我的领导人，我在这个地方有什么优势？ Jadi Anda sendiri harus paham bahwa sebelum Anda menjalankan jauh, Anda harus tahu bahwa perusahaan ini sebenarnya ada kelebihannya di mana, apa saja. Produk kita ini kelebihannya apa saja, dan sistem kita ini apa saja. Bahkan tim Anda dan diri Anda sendiri punya kelebihan sendiri masing-masing itu apa gitu. 好，那再来，好，我在跟我原本就是不改变的生活比较起来，比如说就继续只有上班，或是我要透过投资去赚钱，比较起来，为什么 Magic Life 才能够去让我得到我想要的生活？ Jadi seterusnya Anda sudah bisa pergi bandingkan. Kalau Anda sudah ketemu alasan-alasan semua itu, Anda bisa pergi bandingkan. Kalau misalkan saya masih tetap bekerja dengan orang, ataupun saya dengan melakukan investasi bono-bono nggak tahu, nggak jelas ya. Anda melakukan investasi apa saja lah ya. Intinya perbandingan yang Anda lakukan itu, apakah benar-benar bisa mendapatkan hasil yang Anda inginkan gitu. Anda baru benar-benar pergi bandingin gitu setelah Anda tahu. 为什么 Magic Life 它不是维他命，它不是有没有都可以的东西，它是像止痛药一样，我们很需要它，而且现在就要
的东西。Mengapa Mezilab itu dia sangat dibutuhkan oleh kita. Dia beda dengan obat anti nyeri. Dia beda banget. Tapi kita di waktu manapun, kapanpun saja kita sangat membutuhkannya. Itu alasan itu yang sangat penting. Itu mengapa gitu. 那接着呢，在带领我们的伙伴的时候呢，我们有没有持续的，让伙伴以及我们自己也是，就是有得到结果，或是有学到东西，持续有在成长。 Jadi di saat kita membawakan tim kita ada nggak terus-menerus kita membuat mitra kita sendiri terus-menerus belajar. Dan kita sendiri apakah ada nggak belajar hal yang lebih ataupun ada benar-benar berkembang juga. 那如果今天伙伴遇到了挫折，第一件事情不是直接去问他，那你学到了什么？在心情不好的时候，是没有办法想这件事情的。Jadi kalau misalkan hari ini mitra Anda ketemu masalah ya, kita juga nggak bisa langsung tanya kepada beliau, terus dari masalah ini apa yang Anda pelajari? Kita nggak bisa langsung terus terang tanya begitu, karena di saat kondisi suasana hatinya sedang tidak nggak begitu oke, suasana tidak menyenangkan, kita tanya begitu juga sangat jawabannya juga sangat tidak gitu ya, gimana ya? 所以第一件事情是先去了解伙伴的心情，问他：哎，你现在心情怎么样？你现在有什么感觉？有什么想法呢？让伙伴先把他自己的心情有讲出来，那这个时候伙伴也会觉得有一个被理解的感觉。 Jadi Anda boleh cari tahu dulu tentang apa perasaan dia setelah ketemu permasalahan seperti ini ya. Jadi kita benar-benar pergi cari tahu dan kita benar-benar pergi rasakan perasaan dia, maka perlahan dia juga akan merasa bahwa kita benar-benar peduli dengan dia. 那接着呢，可以去问伙伴，哎，那你觉得自己有哪些地方已经做得很棒了？就比如说，他可能是约人来了，但是没有成交，哎，所以你是不是有成功的把人约来？那你觉得你是做对了什么事情，成功把人约来呢？让他看到自己很棒的地方。 Jadi seterusnya kita sudah bisa mulai bertanya ya. Jadi menurut Anda apa yang sudah Anda lakukan sudah berhasil? Mungkin dia merasa saya sudah berhasil mengundang mitra saya itu. Nah, berarti dia udah mulai tahu tindakan keberhasilan dia. Nah, kita juga udah bisa kasih tahu bahwa ya benar Anda sudah berhasil untuk mengundang dia, itu udah sebuah tindakan keberhasilan Anda. Dan dia benar-benar juga bisa melihat tindakan keberhasilan dia sendiri dan semangat dan tahu bagaimana cara mengundang itu dengan cara yang benar kayak gimana. 让他看到自己很棒的地方，可以帮助他提升状态，同时可以帮助到他找到自己做对的事情。因为这次做对，下一次有可能做对，有可能没有做出来，对吗？所以找到哪些做对的事情很重要。 Jadi kita benar-benar menemani mitra kita menemukan tindakan keberhasilan dia. Kali ini apa yang dia lakukan yang sudah sangat berhasil, menemukan apa yang dia lakukan yang sudah benar untuk semangatin dia, maka seterusnya dia akan terus-menerus melakukan hal yang benar itu dan mempertahankan posisi yang benar itu untuk melakukan lagi, untuk upgrade lagi ke yang seterusnya. 所以就让伙伴拿到结果了，伙伴收单了，伙伴成交了，都要让伙伴知道自己是为什么赚到钱，为什么收单，为什么成交了。 Jadi di saat kita punya mitra yang sudah berhasil closing, kita juga harus kasih tahu kepada mitra kita apa yang sudah dilakukan dengan benar dan apa yang membuat dia bisa segitu cepat closing, supaya apa dia benar-benar belajar dari sana tindakan keberhasilan apa yang sudah dia lakukan di saat itu. 那再来呢，我们看完自己做对的事情很棒的地方之后，就是要问，哎，那我们有没有什么可以更好的地方？有什么可以进步的地方？ Nah, di saat kita sudah bisa menemukan tindakan keberhasilan kita yang sudah kita lakukan dengan benar, nah baru seterusnya kita bertanya lagi untuk kedepannya yang bisa lebih bagus lagi. Apa yang harus kita lakukan supaya lebih bagus lagi? 这个时候不是去我们直接给他伙伴碎碎念，然后直接跟他说你应该怎么样，你应该怎么样，你应该怎么样，而是让伙伴自己去发现
自己有什么地方可以成长跟进步。 Jadi di saat seperti ini sangat penting sekali ya. Ini bukan di saat ini bukan mulai kita ngoceh dan mulai ngomong sangat banyak. Kamu harus begini, kamu harus begitu. Di saat ini sangat penting sekali kita harus membuat mitra kita sendiri menemukan hal yang benar-benar dia merasa yang harus dia kembangkan dan harus dia lebih baik lagi. Itu yang paling penting, bukan apa yang kita katakan itu, tapi dia temukan sendiri itu maka akan benar-benar dia lakukan. 那如果说你有发现到，哎，他好像有什么事情是特别重要的，你真的要提醒他，要改的，要调整的，不要一次说太多，一次一两个很多了。 Jadi mungkin di saat ini Anda akan menemukan ada beberapa poin penting yang menurut Anda mungkin dia kelalaian atau nggak tahu yang harus di-upgrade itu. Anda boleh dengan cara kasih tahu dikit, 1-2 sudah cukup banyak ya. Kalau kasih tahu sampai 10 itu mah kebanyakan. 1-2 itu sedikit poin lah, sedikit poin tambahan saja buat dia gitu doang. 不然他今天谈一场 case 约一个人，然后结果就被挑了10几个要改善的毛病，他可能就觉得这个生意也太难了，对吗？ Kalau enggak hari ini misalkan lah ya, mitra kita sudah berhasil closing 1 orang, tapi tiba-tiba kita sudah mencari duri dia sampai 10 ya, dia akan merasa waduh gila, ini bisnis sangat susah sekali ya untuk jalanin, banyak sekali yang harus saya perbaiki ya. Jadi benar-benar kita harus membuat dia menemukan hal yang merasa dia cukup baik dan kita baru tanya apa yang bisa lebih baik lagi, kita tambahin 1-2 sudah cukup. Okay. Jangan terlalu banyak sekali. 那当对啊。 这个真的是很重要啊，不然伙伴都已经没有成交，有点挫折了，我们还一口气叫他改10几个地方，自信心都被念没了，是吗？ Jadi ini sangat penting ya. Jadi kalau misalnya kadang mitra kita juga gagal closing ya, sudah sangat sakit hati atau udah sangat down ya, kita masih aja ngoceh ini salah itu salah, ya membuat keyakinan dan semangat dia makin menghilang saja gitu ya. 那当 OK 这些东西哦，我们找到了几个可以进步的地方，找到自己很棒的地方，接着就是带伙伴再看到接下来要怎么行动，可以问他接下来怎么行动，哇，你想要创造什么结果？你的目标是什么？哇，如果这些我们前面说到的改善的地方啊，比如说，哎，下一次可以更兴奋一点，哎，如果接下来你谈的单都更兴奋一点，你觉得成交率会不会更高？哇，会不会更多单？会不会收更多钱？ 哇，有这样画面的时候就很兴奋，对吗？那这个时候就可以接着继续去行动了。 Jadi seterusnya ya, setelah komunikasi habis dengan mitra kita untuk perkembangan dia ke depannya. Nah, kita sudah mulai boleh menentukan target. Oke, nah setelah itu apa tindakan selanjutnya yang Anda akan lakukan ataupun Anda tanya target dia selanjutnya apa gitu. Nah, setelah itu Anda sudah mulai langsung nyambung dengan yang tadi dia katakan, misalkan tadi dia bilang mungkin dia kurang semangat, lain kali harus lebih semangat lagi. Nah, Anda bisa dengan cara ya kalau misalkan Anda lebih semangat dari tadi, lebih semangat dari yang sebelumnya, apa yang akan terjadi? Mungkin saja Anda akan closing lebih banyak lagi, betul nggak? Nah, jadi gambaran itu udah kita keluarkan, nah akan makin semangat untuk melakukan tindakan selanjutnya. 那今天我们所说的这些东西，如果你都彻底学会了，你能够做到的话，哇，那你的团队接下来肯定都要再大爆发了。 Jadi hari ini yang kita kasih tahu ya, kalau misalkan Anda sudah paham, sudah bisa benar-benar pelajari dan untuk menerapkannya, saya yakin tim Anda juga akan berkembang sangat-sangat pesat sekali. 所以呢，以上就是今天跟各位分享的如何让团队大爆发的关键。那接下来呢，时间就交给我们的主持人 Andrew 老师。 Jadi ini yaitu sharing saya hari ini sampai di sini dan saya balik lagi kepada Pak Andrew dan terima kasih kepada semuanya. Selamat malam. Oke, terima kasih Sheshe, Jason Lause, Sofia Lause, Bapak Ibu semua, mari kita berikan angka 888 yang meriah untuk upline kita, leader-leader kita, Mr. Jason, Ibu Sofia, terima kasih banyak atas trainingnya pada malam hari ini. Bagaimana Bapak Ibu, dahsyat ya. Kita diberikan kunci. Ya, kalau tadi menurut saya itu kunci. Ya, bagaimana kita bisa
lebih berhasil lagi dalam membina ya tadi ada beberapa yang kita dengarkan ya, bisa dari sisi closing ya, kan kita banyak member baru, tadi dicek ya siapa di sini masih baru, siapa di sini nggak ada mitra gitu ya. Oke, tapi ada juga. Nah, di sini saya bikin catatannya ya, supaya kita bisa rewind sedikit. Ya, oke. Jadi kita tadi sudah dengar bagaimana di Magic Life itu bisa mengubah kehidupan. Ya, Jason yang tadinya gemuk ya sudah menjadi sangat langsing. Tadinya mahasiswa mungkin masih minta uang jajan, sekarang sudah bisa beli rumah dan beli mobil ya. Jadi pastikan juga Bapak Ibu semua, saya zoom deh biar kelihatan. Ya, kita di sini harus yakin kenapa kita mau menjalankan bisnis Magic Life. Anda harus yakin ya. Produk sudah pasti booming. Siapapun yang menjalankan di muka bumi ini ya, produknya udah pasti. Sistemnya juga sudah terbaik. Ya, jadi Anda harus yakin ya kenapa Anda di sini. Apa yang mau Anda rubah? Ya, kesehatan dan finansial tadi ya kita sudah lihat di chatnya ya. Jadi pastikan Anda tanamkan itu baik-baik dan ingat setiap hari kenapa kita bangun pagi dan kita ingin mengubah hidup kita. Dan tadi Jason Lasso juga sudah bilang kita harus konsisten di bisnis ini ya. Banyak orang hidupnya berubah sebelum 5 tahun. Benar nggak? Ya, ada yang setengah tahun, ada yang 1 tahun, ada 2 tahun. Tapi ya kita bolehlah ya, kita berikan kesempatan serius di Magic Life 5 tahun. Boleh Bapak Ibu? Boleh Anda berikan kesempatan, Anda sudah pegang produk yang terbaik kualitasnya, dikasih percepatan income, berikan waktu ya. Jadi jangan putus asa kalau baru 5 hari, baru 2 minggu ya. Bukan begitu kita berbisnis ya. Jadi tadi kita sudah bilang, berikan kesempatan 5 tahun, Anda akan lihat hidup Anda akan berubah total. Ya, konsisten di Magic Life dan serius Magic Life. Ya tadi kita juga sudah dengar ya cara kita membuat orang butuh produk kita ya. Kadang-kadang kan di lapangan kita cerita-cerita tapi orangnya mungkin acuh tak acuh kepada kita. Benar nggak? Ya. Oke, jadi kita juga harus kasih alasannya dan keuntungannya ketika dia ya sambil kita jelasin kenapa dia butuh produk kita atau mungkin bisnis kita. Ya, jadi sebetulnya tadi salah satu kuncinya kenapa Mr. Jason bisa sukses ya, karena di bisnis ini kita itu sebetulnya bukan masalah produk, ya, bukan masalah sistem bisnis, tapi ketika kita ketemu orang, bagaimana kita bisa menggali apa yang dia butuhkan. Nah, bagi yang mengerti ini, Anda sudah pasti jadi sukses di Magic Life. Karena sebetulnya itu. Ya. Jadi ketika Anda sudah tahu alasannya, apa yang membuat dia semangat, ya, membuat dia klik, membuat dia panas, ya, mungkin kesehatan, mungkin bisnis apa gitu ya. Nah, disitulah kalau Anda berhasil, Anda ya bisa sukses. Ya, maksudnya tingkat keberhasilan Anda jauh lebih tinggi. Ya, artinya kita mau ketemu 10 orang, tadi ya kita ditolak 9. Anda jalankan ini, Anda bisa closing 8. Maksudnya begitu ya. Jadi pastikan kita mencari tahu apa yang orang butuhkan. Ya. Kemudian kita cukup sharing terus, nanti akan ketemu ya orang yang membutuhkan kesehatan atau penghasilan bisnis. Pasti ketemu. Nggak mungkin di dunia ini nggak ada orang yang butuh kesehatan. Nggak mungkin nggak ada orang yang punya penghasilan bisnis ya. Kuncinya bagaimana kita menggalinya. Sekali lagi, tadi kita sudah dikasih tahu contohnya, ya kita ngobrol-ngobrol aja dulu sebelum kita hitung-hitungan gimana. Coba kita ngobrol dulu ya. Kalau kita tetap seperti ini hidupnya, ya kalau Anda tetap seperti ini tidak ada perubahan, bagaimana nanti ke depannya? Coba, biar mereka yang jawab. Ya, kamu penghasilan sekian, ya, atau mungkin dia ada suatu bisnis yang ini menguras tenaga dan kesehatan dia. Ada kan? Ada ya. Nah, maksudnya kan kita juga memikirkan masa depan dia itu bagaimana. Nah, ya, kalau nanti suatu hari dia pensiun, tidak bisa jalankan bisnisnya, apakah bagaimana nanti ya keluarganya. Jadi kita bantu merancang, mempersiapkan masa depan dia. Ya, mungkin ada yang mau rumah, mungkin ada yang mobil. Nah, ini kita bantu hitungin. Kalau Anda mau rumah, mobil atau warisan, butuh penghasilan berapa Anda, ya? Dan bagaimana Anda
bisa mencapai di Magic Life? Mungkin dia bekerja, mungkin dia berbisnis. Butuh berapa lama? Apakah dia chance bisa naik gaji seperti tadi ya? Apakah Anda bisa naikin gaji Anda dua kali lipat dalam waktu 1 tahun? Berat ya maksudnya, gitu kan ya, mustahil, sangat berat. Wah, mau bisnis, apakah punya modal yang sangat besar? Wah, nggak juga ya, nggak punya ratusan juta atau miliar ya, mungkin nggak semua orang punya, tapi ada yang punya juga. Nggak apa-apa ya, jadi kita bantu lebih baik di Magic Life. Kenapa? Modalnya sangat kecil dan terjangkau, tapi bisa menghasilkan berkali-kali lipat. Jadi ini arahnya membuka paradigma ketika Anda bertemu dengan seseorang ya. Kenapa? Karena kadang-kadang orang itu nggak sadar, mereka butuh ya jalan yang lebih baik. Mereka butuh solusi yang lebih baik, mungkin kesehatan atau finansial. Tapi Anda yang akan membawakan solusinya ya. Anda yang akan memberikan kendaraannya kepada dia ya melalui Magic Life. Dan ingat di sini kita selalu bilang ingin income lebih. Benar nggak Bapak Ibu ya? Wah, impian saya besar ya, mau ingin untuk keluarga, ingin untuk beli ini, beli itu, mau beramal, mau bikin ke orang tua, itu income-nya butuh banyak, terus terang aja. Siap-siap rintangan dan ujiannya juga pasti lebih ya, mau income lebih, rintangan dan ujian pasti lebih, itu hukum alamnya. Jadi kalau Anda sudah siap, rintangan dan ujiannya pasti terjadi dan Anda bisa lewati, ya kita bersama-sama, disitulah ya masa depan lebih cerah dan impian-impian semua tercapai di Magic Life ya. Jadi pastikan Anda belajar sesuatu dari pengalaman yang terjadi ya. Jadi ketika Anda mendapatkan pengalaman yang baik, ya contohnya Anda berhasil closing atau berhasil apa gitu, ya artinya Anda berhasil menemukan apa yang orang lain inginkan. Ya jadi ketika kita ketemu orang, ada orang cari bisnis, ada kesehatan ya, Anda closing artinya Anda berhasil ya menemukan apa yang dia inginkan. Tapi kalau Anda gagal closing bagaimana? Tetap Anda harus belajar supaya Anda bisa lebih baik ke depannya. Ya setiap hari itu harus belajar. Ya, produk Magic Life itu pasti dibutuhkan. Jadi Anda tenang saja. Ini kita bukan seperti obat yang dicari ketika sakit ya. Kalau orang sakit perut, Anda tawarin obat sakit perut, itu pas. Tapi kalau orang sakit kulit, Anda tawarin obat sakit perut, nggak nyambung-nyambung. Benar ya? Benar. Jadi produk Magic Life pasti dibutuhkan, bukan seperti obat. Jadi pastikan Anda bisa menjelaskannya. Dan terakhir, kita harus belajar setiap hari diri sendiri dan bersama dengan mitra kita, ya, dengan tim bisnis kita. Jadi dari kita sudah dengar ya ketika kita dengan tim bisnis kita selalu analisa tindakan keberhasilan hari ini. Ya, hari ini apa yang berhasil kita lakukan? Mungkin kita berhasil mengundang acara ya, offline ataupun online. Mungkin kita berhasil closing. Mungkin kita berhasil input. Bisa nggak? Bisa ya, berhasil input. Dan kita berhasil menjelaskan produk apapun itu, ya kita harus analisa dan kita harus ya merayakan ya maksudnya ya tos lah atau gimana ya supaya kita bisa mendapatkan lebih banyak lagi tindakan keberhasilan dan analisa bersama tim bagaimana selalu ke depannya kita bisa lebih baik lagi ya. Jadi itulah kuncinya dari Jason Lause. Kita bisa menjadi leader yang dahsyat, lakukan ini setiap hari bersama tim, ya konsisten, maka pasti akan terjadi pertumbuhan dan perbaikan di dalam bisnis kita semua. Oke ya, bagi yang mengerti dan sudah paham kunci di Magic Life, boleh ketik angka 777. Ya, kita bisa mendapatkan segala di Magic Life. Oke, Jason Lause masih ada? Oke. Bu Solvia? Bu Solvia? Iya. Oke, mungkin kita boleh buka satu pertanyaan kepada Jason, kalau boleh. Oh, oke. Sebentar saya konfirmasi dulu. Jason Lause在吗？在啊，在啊。哦，boleh boleh。boleh， 哦，谢谢。就是要开一个大家一个问题，一个就是给大家一个机会。可以啊，可以啊。Yang 我们 ingin 要不要拍 bertanya 大合照啊？好像都没有拍过线上的大合照。Kita boleh juga ya foto bareng. Oh, boleh boleh ya, foto dulu ya. Oke, siap yuk kita foto. 这个画面可以拿来做市场就分享。buka kamera. 每次会议都要拍照。Jadi setiap kali kita ada
pengunjung ya kita foto bareng karena ini bisa sebagai senjata buat closing ya. Benar-benar belajar Betul. kita. Foto update status. Ayo semua buka kamera ya. Yang keren. Tolong bantu foto Ibu Sofia. Tapi nanti di-share, Miss Sofia, Bu Sofia nanti di-share ya. Ditaruh di grup dan di Telegram. Oh, iya. Bukan pakai. Ditaruh di grup dan Telegram. Ada yang bisa Aduh, bantu foto screen saya. Aziz langsung Oh, sorry. Saya 电脑吗？ ketutup. 我用电脑，我是用电脑。 Saya bisa, saya Andrew bisa. yang bisa itu, Andrew Saya pasti bisa. bisa. 你可以帮我拍吗？ Oke, saya 可以 aja. 啊，可以。 Sudah buka semua kamera? Oh, ada yang pegang Zellner. Wah, luar biasa Bu Reni. 可以，可以，可以。我来拍吗？ Oke. 1, 2, 3. Tunggu sebentar, kita ada 5 halaman. Itu halaman pertama. Halaman kedua, 1, 2, 3. Oh iya, oke, sip. Ada Pak Jonathan juga nih, luar biasa. Pak Sulis. Ya, waduh, masih banyak yang nggak buka kamera. Oke, nggak buka kamera maaf ya. Hitam-hitam, jadi saya nggak foto nih. Nggak apa-apa, nanti diedit sama gambar yang lain. Diedit aja ya. Oke, siap Pak Zon. Oke, khusus malam hari ini kita izinkan satu pertanyaan untuk Mr. Jason. Ketik angka 999 yang mau bertanya, nanti saya panggil orangnya. Yang ada pertanyaan untuk Mr. Jason. Jason Lause dari Taiwan, mahasiswa berpenghasilan miliaran. Oke, Pak Yobet duluan nih. Kalau di layar saya yang muncul Pak Yobet duluan. Ya, kemudian Pak Dewa dan dia udah selesai kuliah. Ya, oh sudah selesai kuliah, sudah lulus. 今年6月毕业了。 Statusnya udah beda, bukan mahasiswa. Wah, jadi sudah lulus kuliah biasa cari kerja ya. Kalau ini gimana? Kalau Biasa orang kan kuliah buat cari kerja. Kalau ini gimana? Oke, tunggu. Jadi kita lihat, kita nggak bisa semuanya. Jadi kalau ada pertanyaan untuk next acara ya kita mulai dari Pak Yobet dulu. Silakan. Pak Yobet. Masih pakai kacamata. Jadi langsung ibu sama Eta. 你说什么？ Masih sementara foto, Pak. Foto Foto sudah selesai. Foto sudah selesai. Ya, saya taruh di grup nanti. 大家问你说你为什么还戴眼镜？因为大家是太喜欢用太傻的眼睛。就我没有用钛洒眼睛，我一天喝4包钛，可是没有到眼睛。到眼睛是真的会不用戴眼镜吗？我想问大家，我这不知道。真的有人降到1点多少？真的假的？那我可能要开始用了。你可以跟大家说我一天喝4包钛，可是我没有到眼睛。Ini kenapa Jason masih pakai kacamata ya? Saya bantu jawab. Jason itu minum Jenner sehari 4 bungkus. Tetapi dia tidak pernah tumpahin Jenner ke mata sendiri ya. Dia aja belum pernah coba. Ini kita lebih dahsyat. Kita yang coba duluan. Kita pionir. 等就试试看。那个是到多久？ Pak Yobet boleh bertanya sih. Bu Sofia. Terima kasih. Ya. Terima kasih Pak Andrew. Ya, selamat malam Bapak Ibu sekalian, khususnya Mr. Jason Nihoma. Oh, hello. Pak Yobet呀 ，OK。就是老师，我们这边有一个Pak Yobet，他想要问问题。嘿，请说。 Oke. Ya, malam silakan Pak Yobet. Ya, malam Bu Solvia. Yang saya mau tanya ini Bu Solvia, Mr. Jason kan memulainya waktu kuliah dan boleh dibilang waktu yang sangat mudah untuk memulai satu bisnis. Nah, pertanyaan saya, apa yang menjadi impian terbesar Mr. Jason waktu memulai bisnis ini? Karena tidak mudah seorang anak muda yang tadinya mungkin waktu itu hura-hura, jalan-jalan, tapi ini mau investasi waktu, mau investasi perhatiannya, tenaganya untuk memulai satu bisnis. Nah, Oke.
Jadi motivasi Saya ulangin dulu ya, masuk pertanyaannya itu apa yang membuat Jason dia ingin menjalankan bisnisnya di masa dia masih muda, dan impian apa sih yang membuat dia itu berhenti ya, ingin mau melihat bisnis ini dan berinvestasi di sini ya, fokus terus ya. Oke. Jason 老师，哎，就是我们来就是把 Yobet 他问，就是当时 Jason 老师在21岁的时候就加入我们的美极客，那当时还很年轻，还什么都不懂，为什么想要全力以赴？是什么样的一个梦想，什么样的一个东西让你会坚持到想要投资来这边，然后用你全部的时间来做美极客？他的问题。很棒的问题。Oke, pertanyaan yang luar biasa Pak Yobet kata Mr. Jason。我那个时候，其实我那个时候加入美极客是在我19岁快20岁的时候，我真的开始做是在20岁开始的。Jadi sebenarnya waktu itu saya join di Magiclife itu umur saya 19 tahun. Tapi sebenarnya yang benar-benar membuat saya menjalankan bisnis ini mulai dari umur 20. 其实那个时候我也没有真的，说实话哈，没有那个什么哇超级无敌巨大的梦想啊，就是说是有，但是其实心里也没有很相信可以实现。但我就有一件事情，就是我算了一下，我发现如果我就这样子读书，然后毕业找个工作，那个赚到的钱绝对是不够我想要的，就是我很确定原本这条路是没有机会，那我就看到另外一个就是比较有机会的，我就拼啦。Jadi sebenarnya di waktu itu ya, saya masih muda banget. Dikatakan punya impian, orang anak muda pasti punya. Tapi gimana pun kita pasti merasa ya gambur gitu, berkemungkinan ya bisa mencapainya. Kita punya tapi nggak begitu antusias banget. Nah, tapi waktu itu saya benar-benar pergi hitung. Kalau misalkan saya pergi kerja dengan orang, saya bisa nggak dapatkan hasil yang saya mau. Tapi saya hitung malah tambah parah gitu loh. Menurut saya, wow itu malah lebih susah lagi gitu. Itu yang di saat itu ya, kondisi seperti itu saya bandingkan gitu. 那就好像我们要去某个地方，我们开车或骑车，我们明知道眼前这条路是死路，你会不会换一条？ Jadi sama dengan seperti waktu itu saya merasa kalau saya ingin ke satu arah, tujuan saya itu ternyata sana buntu. Mau saya naik motor, mau saya naik sepeda pun, saya kalau sudah tahu sana buntu banget. Menurut kamu, menurut Anda saya apakah masih akan menjalankan terus gitu loh? 所以我跟你们分享了，就是怎么去成交别人，其实也是当时我自己是怎么被成交的。就是我算一算，发现维持现在这样子不行啊，必须做出改变。那最好的选择，我看到的就是在这个地方。那后面当然有越来越多更大的结果，但如果你问的是一开始的话，其实就是我刚刚说的这样子。发现现在继续这样子不行啊。Jadi kalau misalkan mau tanya saya, kenapa saya bisa memilih ini waktu itu, ya kalau mau ditanya dari kondisi waktu saya itu, saya benar-benar pergi cari tahu, pergi hitung ya. Kalau misalkan saya dengan cara lama saya, waduh, gak mungkin bisa dapat penghasilan yang saya inginkan. Jadi itulah yang kenapa saya kasih tahu kepada Bapak Ibu semua, kalau Anda sudah tahu, itulah yang membuat saya closing ya. Kalau Anda sudah tahu jalan Anda itu sudah bukan benar-benar nanti ujung-ujungnya hasil itu bukan benar-benar yang Anda mau, ya jangan lanjutin gitu. Jadi waktu itu saya memilih Magiclife tentunya alasannya seperti ini. Nah tapi di pertengahan tentu saya ada alasan yang lebih kuat lagi. Nah tapi kalau tanya untuk awalnya ya seperti itu Pak. 那大家知道了这个我当时是怎么样开始的理由，可是每个人开始的理由可能不一样，所以大家可以多听，然后去了解到底眼前这个人他想要的是什么。也许他已经觉得现在很行了，但他想帮助更多人，或者他想要自己和家人健康嘛。每个人开始的理由不一样，这个问题很棒，我们可以多了解更多人的理由是什么。好，以上就是我的回答啦。Tapi di sini semuanya, tapi di sini kita semuanya sebenarnya bisa tanya juga ya. Jadi dari semua Bapak Ibu di saat awal-awal Anda memilih ini itu sebenarnya alasannya apa sih? Itu semua orang pasti berbeda-beda. Jadi kita bisa saling belajar di sana.
kita bisa mendapatkan sesuatu yang benar-benar beda. Ada orang yang ingin benar-benar bantu orang dan segala macam, itu ada, pasti ada. Nah, kita memang ini sebuah pertanyaan yang sangat bagus. Kita memang bisa sharing tentang ini. Oke, gimana Pak Yobet? Jawab, Pak Yobet. Oke, saya rasa terjawab ya. Jadi luar biasa sekali. Dari muda sudah bisa, dia ingin mempersiapkan masa depan ya. Ternyata begitu dia hitung-hitung apa yang dia butuhkan, income-nya untuk meraih ya target-targetnya ya, mungkin beli rumah, beli mobil. Ternyata kalau kerja sama orang, income-nya terbatas ya, nggak bakal kesampaian untuk beli rumah dan beli mobil. Jadi banting setir ke Magic Life dari awal ya, sebelum ya mendingan dibangun secepat mungkin. Oke, luar biasa terjawab ya. Oke, berikan angka 777 ya untuk Jason Lause. Oke, kita ada Pak Dewa sama Bu Fani. Oke, gimana kalau 2 lagi, boleh nggak? 2 lagi. Coba. Oke. Hello， Jason 老师还在吗？人呢？还在？还有吗？还有什么问题吗？Oh, masih ada. Ada, boleh. Silakan Boleh? langsung aja. Sisi. Oke, kita persilakan Pak Dewa ya. Sebentar, Pak Dewa. Sama di sini Bu Fani ya. Bentar. Oke, Pak Dewa boleh buka mic. Ya, terima kasih. Selamat malam semuanya. Selamat datang, Jason. Dan terima kasih atas tadi ceritanya sudah menginspirasi kami gitu. Salam dari Bali, ya, dan dari Indonesia. Berhubung ada di sini, saya mohon Jason dapat menceritakan apakah dalam membuat orang closing itu mendekatkan bisnisnya dulu, apakah di produknya. Ingin diberi contoh bagaimana pengalaman Jason untuk meyakinkan seseorang agar produk Magic Life dan bisnis ini diterima. Silakan yang mana yang mau diinginkan ceritanya untuk bekal kami di lapangan. Terima kasih. Oke, selamat malam juga Pak Dewi ya, gitu ya. Halo. Jadi saya ulangin lagi pertanyaan Pak Dewi dari Bali, Dewa ya, dari Bali ya. Oke, Pak. Sorry. Pak Dewa dari Bali ya, HP low. Pertanyaan Bapak yaitu bagaimana cara mendekatkan seseorang mau closing seseorang, apakah dari produk dulu ataupun dari sistem marketing dulu gitu ya pertanyaannya ya, Pak. Halo. Ya, pertanyaannya dari produk atau dari bisnis tadi? OK， 嗨，季晨老师在吗？在。OK， 老师，还有一个这个伙伴问一个问题，但是也是一个很棒的问题，就是说，他是来自巴厘岛，然后呢，他的问题就是问说，巴厘岛我们去过，对，然后就是我们如果要成交一个人呢，要如何跟他接近他亲和力度，然后怎么样去是从产品还是从制度？我觉得这个问题很可爱，但是很棒。还是问建立信赖感？就说是问怎么切入，还是问建立信任感？就是怎么跟他靠近、分享，对 ，OK， 靠近他、接近他。靠近，怎么靠近？你是说就是怎么走到他的旁边的靠近吗？还是什么？也不是，什么亲和力度？好，我尝试回答看看。很好的问题，很好的问题。我也去过巴厘岛。Oke, pertanyaan yang bagus ya Pak. Kita juga pernah ke Bali ya, Jason juga. 我很期待下次还有机会再去巴厘岛。Iya, semoga kita berkesempatan next bisa ke Bali lagi Pak. 如果说今天我们在问的事情是
我不确定这个问题到底是在问如何建立信任感还是如何让别人喜欢我们的产品或者制度。就是要成交要是从哪边开始 OK， 那我们刚刚学到的就是从哪边开始，要看他的需求是什么，对吗？如果这个人是来赚钱的，我一直跟他讲这个产品多好多好，他可能听10分钟就跑了，对不对？ Oke, pertanyaan Pak Dewa luar biasa ya. Jadi gini, kalau misalkan mau tanya tentang sisi bagaimana supaya kita mendekatkan seseorang ataupun kita bagaimana untuk bisa membuat dia yakin kepada kita. Ya ini balik lagi tadi kita ada training menjelaskan bahwa bagaimana kita memahami tentang orang ini. Kalau misalkan hari ini dia butuhnya tentang sistem penghasilan, tapi kita ngejelasinnya produk mulu ya. Saya yakin nggak setengah jam dia udah kabur, udah bosen gitu. Nah, itu juga tergantung kebutuhan dari pihak yang kita mau bicara itu tersebut. Nah, bagaimana cara kita mengalih kebutuhan ya lewat dari komunikasi kita. 所以为什么今天我们要说多去问对方问题，多了解对方，多听？因为今天到底什么东西是他想听的才是关键，他到底哪里痛？如果他是头在痛，你给他开一个胃痛的药，那你的胃痛的药再好，他都没有兴趣，对吗？所以他今天如果你要成交他，他想看产品还是想看制度，我们要去观察到底能够影响他的是什么。所以不是只是我们直接在那边决定要跟他讲什么，而是要去观察这个人讲什么他会成交。Jadi intinya gini, hari ini kita harus terus-menerus menggali, kita harus menjadi seorang pendengar yang baik juga ya. Kita menggali informasi dari orang tersebut. Sebenarnya hari ini dia butuhnya apa gitu. Butuhnya produk ataupun butuhnya tentang penghasilan. Jadi kita harus menceritakan tentang apa yang dia ingin dengar. Supaya kita bisa tahu apa yang dia butuhkan. Intinya kita harus tahu sakitnya dia itu di mana. Kalau kita sudah tahu sakitnya dia itu di mana, baru kita bisa memberikan kebutuhan ke dia, ya. Jadi kita nggak bisa dengan cara memilih. Saya mau kasih tahu dia produk apa sistem, kita nggak bisa memutuskan sendiri. Semua itu dari cara bagaimana kita komunikasi, menggali informasi tentang dia lebih banyak lagi. Makin banyak kita memahami tentang dia, kita akan makin tahu kebutuhan dia itu di mana. 那如果说今天我们在讲的事情是如何跟一个人建立信任感如何让一个人更快的去喜欢你的话，跟大家分享一个小技巧，就是去找你们的共通点。Kalau misalkan pertanyaan Pak Dewa hari ini tentang bagaimana kita membangun sebuah keyakinan orang lain terhadap kita ya, saya kasih tahu satu trik ya. Satu kunci penting yaitu Anda harus bisa menemukan kebersamaan Anda dengan dia. Sebuah kebersamaan mungkin hobi lah segala macam ya, maksud saya begitu ya. 比如说刚刚我一听到这个我们的雷娃老师说他来自巴厘岛，我是不是就马上说我也去过巴厘岛，很希望可以再去。Jadi sama seperti contoh ya, tadi kata Pak Dewa berasal dari Bali ya. Tadi saya juga ada jawab bahwa saya juga pengen banget ya sekali lagi bisa ke Bali lagi. Nah, kita bisa mencari sebuah kebersamaan dan sejalur ya. Itu akan membangun sebuah kepercayaan dan keyakinan. membuat orang juga suka terhadap kita. 那比如说像是什么？有些人说，为什么我想要赚钱？因为我想要给家人更好的生活。那你就可以也说，对，我也是为了想给家人更好的生活，所以这么努力的在找赚钱的机会。你们有共同的想要的目标跟方向，也是一种共同点，对吗？ Jadi sama dengan contohnya hari ini kita tanya kepada orang bahwa Anda kenapa ingin cari segitu banyak penghasilan sih, pendapatan gitu. Ya saya ingin membahagiakan keluarga saya. Ya mungkin Anda juga sendiri, mungkin saya sendiri sama, saya akan menjawab, iya saya juga begitu. Nah setelah itu kita sama-sama menemukan kebersamaan antara Anda dengan saya itu membuat kita makin mempunyai tujuan yang sama dan akan makin dekat gitu. 所以下次就可以开始练习一下，就如何你在最短的时间里面，找到2-3个，甚至更多你们的共同点，你就会发现那个关系瞬间就拉近很多，就是很快的，就是那个信任感就提升很多。
Jadi nextnya kita bisa saling melatih ya, cari 2-3 orang untuk berlatih bagaimana cara kita menemukan kebersamaan kita dengan si pihak lawan kita, supaya apa? Supaya kita benar-benar bisa membangun kepercayaan dan keyakinan kita dengan dia, maka kita jalan akan lebih mulus ya. 以上就是这个回答了，简短的回答一下，有觉得得到答案吗？ Ini jawaban saya yang singkat ya. Bagaimana? Apakah sudah menjawab pertanyaan Bapak tersebut? Terjawab ya? Ya, terima kasih. Oke. Sama-sama. Luar biasa ya. Mr. Jason bisa bahasa Indonesia loh dikit-dikit. Oke, terima kasih Pak Dewa atas pertanyaannya. Kita lanjut ya ke berikan angka 888 dulu ya. Sudah pertanyaan jawab sudah dijawab oleh Mr. Jason, dan terakhir ada Ibu Fani dari Jakarta, Jabodetabek ya. Oke, Ibu Fani silakan. Ya, hai. Halo, oke. Hai, hello， 晚安，Jason 老师，我知道你会中文，我有发现。Jason 老师很开心今天晚上可以认识你，还有 Sophia 老师。那先自我介绍一下，我是郭子婉。那我是参与这个美籍课是刚刚啦哈，只刚刚1个月啦，差不多1个月了参加。那么很想知道很想了解更深关于这个公司啦我是本来刚刚参加这个公司，参与这个公司是因为我有试这个它的产品啦然后我也是有介绍给朋友啦，就是关于先就是通过这个产品的方法来跟人接近了像刚才把 Dewa 问 Jason 老师他想知道 Jason 老师第一次开始做这个美籍课的这个可以说生意吗？那他想知道你如何跟伙伴接近，那通过这个产品或者通过这个业务的方法跟他们来接近的。他想知道那个 Dewa 在巴厘岛刚才问是那个。那因为我们有的参加这个美籍课是通过产品嘛，有的通过跟他们谈关于这个生意嘛。你想问我什么？各个不一样。你想问我什么？那我想你就想跟我打招呼。我想知道 Jason 老师是从19岁嘛参与，那么到现在为止已经多久了 ？OK， 了解。你就问这个，还有吗？还有啦，很多，其实很多。那也是想知道像刚才把电话问的Jason 老师怎么样会得到那么多的收入，就是通过大部分是参与这个美籍课是通过这个产品或是通过这个业务的方法这个。OK， 了解，就是这个收入是怎么来的，是不是？OK， 好，那我是本身有几个伙伴了，可是呢，他们是跟我买产品，不是还没有想要不要？Sophia 老师还在吗？在哈，你等等，简短的，就是帮这个 Fanny 老师翻译一下他提的问题因为其他伙伴不一定听得懂中文。对，没关系。对，我也是顺便学习讲华语，很久没有说华语了。很棒。Nanti saya bantu terjemahin ya, Bapak Ibu. Kita sangat butuh gitu. Gantian kita yang butuh. Sophia 老师简短帮我翻译一下。好。我现在要翻译什么？就是他问的，我自己说问了，他好奇。Bapak Ibu tadi Fani tanya ke Jason 老师， jadi saya sedikit cerita bahwa saya ini join di Magic Life itu awalnya karena saya mencoba produknya, lalu saya jelaskan ke teman-teman dan saudara seperti itu. Nah, pengen tahu Jason 老师 sendiri ini tadi kan dikatakan bahwa beliau join di Magic Life itu
sejak usia 19 tahun gitu kan. Nah, saya pengen tahu beliau sampai dengan detik ini sudah berapa lama gitu join di Magic Life. Lalu beliau ini waktu awal mula itu bagaimana cara merekrut para mitranya, seperti yang tadi Pak Dewa di Bali tanyakan juga, mirip-mirip lah ya, gimana cara pendekatannya, apakah melalui produk atau melalui bisnisnya dulu. Kalaupun misalnya produk seperti apa, tadi Pak Dewa pengen tahu kan trik-triknya gitu kan, lalu melalui bisnisnya gimana gitu. Sebenarnya saya pengen tahu berapa lama lalu bisa mencapai bonusnya bisa banyak sampai seperti saat ini, butuh perjuangan berapa lama gitu. OK， 好，讲完 Sophia 了。老师 OK， 好，太长了哦，太长了哦。没事没事没事没事，就是很积极。好，哎，Sophia 老师还在哦，在。在哦，所以 OK， 我是20岁开始经营美极客嘛。他说怎么样可以得到这么多的收入？就是多久多长时间？多长时间？哦，OK， 就是你就算嘛，我从2016年9月开始做，到现在应该算是5年多了吧？哦，对不对？做了5年多，然后我1个月到500 Juda， 我那个时候开始的，我2016年9月跟10月那个时候，我2个月的时间就赚了500 Juda 了。500条啊！哎，我们这边说500条啊，那么多哦，好棒好棒哦！对，就赚了500条，就是哎，Sophia 老师要不要翻译一下Oke, jadi intinya Bu Fani ingin tahu bahwa Mr. Jason bagaimana menghasilkan penghasilan di Magic Life ini ya. Mr. Jason itu dia join dari tahun 2016 ya. 16 ya. Ya sekitar 5 tahun lah. Ya, waktu itu Magic Life juga dari 14 sudah ada ya. 16 memang masuk Taiwan. Jadi sekitar 4 tahun lah gitu. 5 tahun lah ya ada. Karena kan harus mulai dia benar-benar jalaninnya kapan ya gitu, sekitar begitu ya. Ya. 所以这个事业你说要坚持，对，确实要坚持。那如果说今天你真的足够的就是认真的在学习，然后足够大量的去行动，然后有克服，就是有去找到那个成功的关键，然后大量的去行动，然后真的完全的去相信的话，赚钱速度是可以非常快的。Jadi kalau misalkan di dalam bisnis Magic Life ini saya juga sendiri melihat ada orang yang penghasilannya jauh, kadang lebih dahsyat, lebih cepat lagi, lebih pendek lagi ya. Itu tergantung dari tindakan kita semua masing-masing juga ya. 那你说这个收入的比例上来说，是产品多一点呢，还是事业的多一点呢？来跟各位分享，就是我没有特别的去说我只收为了赚钱来的人，或者是我只收就是吃产品的人，反正有人都收嘛，因为用产品的有可能转经营，对吗？有可能转了他就说，哎，产品用的不错，就开始赚钱了。有些人那个他可能就是觉得说事业经营的不错啊，但是他未来也很认真吃产品嘛。Jadi kalau mau saya ukur dari sisi saya lebih banyak kenalin produk ataupun kenalin bisnis, itu saya juga susah yang ngomongnya karena setiap orang permintaan beda-beda. Ada juga orang datang karena bisnis, ujung-ujungnya dia jadi konsumernya yang sangat luar biasa, yang jangka panjang. Ada yang konsumer jadi apa? Jadi pejalan bisnis juga. Sangat banyak sekali di sini karena memang hampir stabil lah. Tergantung dari diri sendiri masing-masing ya, balik lagi ke tim kita. Bagaimana cara kita mempertahankan gitu ya. 在我所知道的，在101系统里面，在世界各地，就是1个月能赚到超过500 Juda 的，就是有几百个人。然后有的是产品的，有的是这个事业导向的，就是什么都有，然后在各地都有。Jadi di dalam Magic Life ini, di dalam season 101 yang sudah kita hitung ya, total mitra yang bisa mencapai sebulan 500 juta ya. Sebulan 500 juta di dalam 101 yang sudah kita hitung itu ratusan orang.
Tapi kalau mau lihat mereka dari sisi bisnis ataupun sisi produk, ya campur aduk semua ya, ada aja semua. 一天可以赚到超过500条的有10几个人，就是最高收入超过500条的有10几个。在印尼，我觉得印尼接下来会出现至少几个。Jadi kalau misalkan yang satu hari bisa 500-an juta ya, itu di seluruh dunia yang join grup kita itu ada puluhan orang. Tapi kalau di Indonesia saya yakin ya kedepannya pasti akan ada sehari 500-an juta pasti ada. 然后那我们佑星老师就是这个系统最高收入的就是那个你看到我旁边那个财富女神王佑星老师一天的收入来到那个时候是多少？500万是几 M 了？就是5个500 Juta 是多少？啊，2条半了，不，2 M 半了，2 M 半了，一天啊。Jadi dari upline tertinggi kita yang di sistem 101, bukan dia gak ada upline, dia juga ada upline. Tapi penghasilan dia paling tinggi itu sehari mencapai 2,5 M sudah pernah gitu. Sehari ya, sehari. 所以这个事业是真的可以做到很大，期待接下来我们在印尼市场大爆发，帮助到更多的人。Jadi bisnis ini benar-benar besar ya. Jadi semoga aja kedepannya kita sama-sama bisa mendapatkan hasil yang luar biasa, bahkan kita bisa membantu lebih banyak lagi. Ya, Sophia 老师, tadi kan kata Mr. Jason 老师bilang 2 bulan beliau sudah mencapai dapat bonus 1,2 juta, 500 juta kalau nggak salah tadi. 2 bulan. Kalau 2 bulan Jason Sendi pernah sekali sampai 1,2 M. Iya, dalam waktu 2 bulan kan bisa segitu. Wow, itu luar biasa. Nah, maksudnya kita pengen dapat tipsnya itu gimana caranya. Sementara waktu itu kan katanya beliau kan masih sambil kuliah gitu. Nah, apakah itu cara rekrutnya gimana tuh? Mungkin bisa bagi tips ke kita semua. Maksudnya cara ngerekrutnya apakah dia by WA terus? Maksudnya ya kalau kita kan apalagi kebetulan kita kan ini memang kehalang karena masih pandemi juga gitu. Jadi mungkin nggak sebebas dulu ya. Cuma pengen tahu aja, penasaran, dalam waktu 2 bulan udah bisa dapat bonus angka digitnya kayak gitu, itu kan wow, pencapaian luar biasa ya. Maksudnya untuk kami-kami yang mungkin belum ini, gimana caranya gitu loh rekrutnya. OK， 就是Jason老师，就是还有他的意思，他想要请教，就是刚才Jason老师有分享说，就是2个月能赚到，就是我们印尼盾我看是1M2，那到底是怎么样在那短短的时间，因为还要读大学，然后到底要怎么，就是在休假、暑假的时候啊，就是说那个2个月的短短的时间是怎么样才，他是想要知道这个技巧，这2个月到底在做一些什么？那2个月啊，怎么会得到这么多？是推荐很多吗？还是到底钱怎么来的？这样子。首先我们要知道一件事，这样子他的意思，我懂这个问题是什么了，就是举例来说，苹果手机现在的营业额高不高？Jadi contoh ya, produk handphone Apple ya, sekarang dia punya penjualannya tinggi nggak sih？ 那很高嘛，对不对？那说哇，他今年好，或他这个月营业额很高，是他这个月做了什么事情决定他这个月的收入而已，还是他前面全部的累积？ Jadi kita bisa lihat kenapa saya tanya begitu. Kenapa saya tanya omset dari handphone Apple itu gede enggak sih? Kita lihat ya, omset handphone Apple ya, itu gede banget. Itu karena bulan ini dia melakukan hal yang sangat banyak sekali, atau karena dia butuh proses supaya sampai saat ini penjualannya masih sangat tinggi. 所以是这个整个全部的过程导致我那2个月加起来收入那么高，对吗？我那2个月没有推荐任何人哦，就我自己是直接没有介绍任何人的，但是我那个两个月也赚了1M多嘛，是吧？那甚至我现在每个月就是印尼盾算下来是多少？反正就是差不多，应该至少都是在300 juta 以上，300-400 juta 以上每个月。 Jadi sebenarnya kalau mau tanya penghasilan itu karena itu proses juga ya.
Karena kalau kita paham tentang bisnis Magic Life ini ya makin lama makin berjuang ya makin besar. Kalau waktu itu 2 bulan itu saya 1,2 M itu karena itu waktu itu saya nggak ada maksudnya nggak sponsor langsung sama sekali loh, nggak sponsor satu orang pun, tapi saya dapat penghasilan itu benar-benar dari proses yang sebelumnya yang mungkin omset yang sudah ada dan selanjutnya mitra saya benar-benar berkembang, makanya saya mendapatkan penghasilan segitu. Sampai saat ini penghasilan saya setiap bulan masih stabil di antara 300 juta sebulan gitu. Bukan Sophia老师 maksudnya kita pengen mungkin teman-teman pengen tahu cerita realitanya gitu ya, maksudnya gimana, apakah beliau selalu misalnya meeting kayak kita Zoom gitu membangun timnya kuat supaya mereka semangat terus, atau apakah beliau pulang kuliah langsung sibuk ngapain itu sharing realitanya itu yang pengen kita dengar gitu loh. Kalau memang tadi OK， saya tahu。就这样，他想问就是你平时每天在做的是什么？ Tapi setelah ini sudah ya. 我们知道 Waktunya sudah lewat. 一切需要过程，但是他就是想要了解说，那这过程到底做了一些什么？他是想要知道实际上到底要行动一些什么，这样子的。OK， 对我们来说，就是重要的事情只有什么，你知道吗？重要的事情就是我们现在这个阶段该做的事情是什么。OK， 我们当然可以去，就是基于好奇的角度去了解到说，比如说一天赚500 Juda 的日子是生活是什么样子，可我们会有一些想象，但真正能够帮助到我们的是我们眼前这个阶段能做的事情是什么。比如以我这个阶段，我也是会有要接领导人电话，协助带领导人，然后讲课，批量的帮助很多的人。我最开始的时候，我做了哪些事情？就是大量的推荐，大量的学习，然后大量的去使用产品，然后不断的分享，然后经营网络，让别人来问，然后就不断的说明。那一个一个说明，然后再来就是再把我会的东西复制给他们，就是学做教传嘛，就是这样的事情，自己学会了用出来，然后再把一样的事情交给伙伴，就只是同样的事情，但是复制的越多，规模越大。就简单的事情重复做，团队自然而然就很大了。所以我们会教一些技巧，会教一些方法，但是你把它想的简单一点，事情最简单就是我现在眼前该做的什么事情就赶紧去做，然后去做了之后自然而然得到结果。等到你收入到40 Juda 的时候，我们再来聊怎么样从40 Juda 到100 Juda， 到100 Juda 的时候我们来聊怎么样到200，到500 Juda， 做的事情可能会不一样，但是最根本的事情就是怎么样能够持续的去影响到更多的人。真的就是这样子。就是ya intinya begini ya. Saya jadi 你可以把我讲的数字就是调整成就是比较符合大家经验的数字，比如说intinya sih sebenarnya begini ya. 我刚可能讲的结果太大了。saya singkatin lagi lah. Maksudnya Jason, kenapa dia hari ini ada hasil seperti ini? Intinya sebenarnya kita harus tahu dulu saat ini, sekarang ini, posisi sekarang ini, apa yang harus kita lakukan supaya kedepannya kita bisa sama dengan Jason. Oke, Jason sharing bahwa ya sama awal dia menjalankan bisnis ini, dia terus-menerus untuk closing, terus-menerus untuk sharing, dan dia gak pernah berhenti untuk sharing ke online, ataupun dia tidak pernah berhenti untuk ikut seminar, tidak berhenti untuk ikut meeting. Dia akan terus belajar waktu itu. Setiap hari belajar, hampir setiap hari dia ketemu orang, dan dia closing, dan dia juga terus-menerus mengajari mitra dia melakukan hal yang sama. Karena di dalam bisnis ini ya nggak pernah ada berhenti kata meeting dan OPP. Itu tidak akan boleh stop. Itu harus terus-menerus dilakukan. Nah, semua itu butuh proses. Yang harus dilakukan yaitu belajar, lakukan, closing, belajar lagi, seminar lagi, kayak gitu. Terus-menerus. Dan pelan-pelan tim akan makin besar gitu. Terima kasih banyak atas pertanyaannya Ibu Fani. Thank you Jason Lause, Ibu Sofia sudah menerjemahkan ya. Jadi kita sudah dengar langsung bahwa kunci sukses itu sebenarnya kalau boleh dibilang kerja ya, atau sharing atau belajar. Ini diulang-ulang aja ya. Pasti menuju ke sana. Seperti Pak Andrew ya.
seperti Ya, Pak Andrew, ya betul. fokus. Terus terang kalau tanya rahasia siapa sih? Kalau saya pikir-pikir, ya saya cuma sharing terus. Ada yang bilang enggak, ada yang bilang iya. Kalau saya gagal, saya belajar lagi. Kalau saya pikir-pikir, saya juga benar. Kayak kan saya sering cerita ya. Pertama saya nggak ngerti produk, lama-lama ya saya bisa jelasin lebih baik lama-lama ya kan. Tapi ya jangan, kalau ingin lebih cepat ya jangan lama-lama. Oke, jadi jangan lupa Bapak Ibu semua undang untuk Zoom besok. Kita ada Zoom umum ya. Dan terima kasih sekali lagi kepada Jason also berikan apresiasinya, Bapak Ibu semua berikan angka 999. Kita tutup Zoom-nya pada malam hari ini. Terima kasih semuanya. Sampai jumpa di Zoom berikutnya. Selamat malam, selamat istirahat, salam sukses. Magic your life. Thank you semuanya Pak Andrew, Bu Sofia, Mr. Jason dan Bentar, teman-teman saya semua. saya buka mic-nya. Oke, ya, yang mau bilang thank you silakan. Mic sudah dibuka. Sampai ketemu. Mr. Jason. Buona. Pak Yobet. Makasih Pak Yo. Pak Yobet. Pak Mampuono. Terima kasih Bro Jason, Bro Andrew, Anda ambil foto Zoom ini, Anda share di status Anda ya. Anda share di status Anda. Thank you. Ya, Anda share, ambil foto ini dari Telegram atau dari grup, taruh di status Anda barusan gedung dengan anak muda berbonus 5 miliar yang mau tahu bisnisnya Ayo Japri kayak gitu ya. 谢谢大家，下次见。大家，大家，晚安，晚安，谢谢大家，晚安，晚上帝祝福你们。晚安。希望以 Thank 后 you，时间老可师见 Jason。Thank you，老师 Sophia。谢谢顾老师。 Tutup ya, selamat beristirahat semuanya. Selamat malam. Ayo kita posting, masih sisa 1 jam, yuk.